Alright, karibu sana umwancho muligiria sentunda ya kabere ya maya ensa mobu na tuachagete amayaya na gotebinga ngo sanga tole amo na bageni baitu na boigo na gotebinga nkwenda turasomo timokomoke kore ndorokanire ule omotambe akeigo ne lituganyita bageni baitu banyare ko bagwikira na maye studio banyare ko bagwikira na aso kwanira engana enene emerubiri ao yenyare ko bagikobe kwene kiama kia UDA likwene kinga kenyare ko bagikora obochoria se grassroots onare Boniface Achuka unyare ko bagwikira na maye studio karibu sana. Thank you sana Muralia. Yamona sengencho yogo ngaregani. Yes. Ande to sabo kwa beraka sengencho twanyuro sengencha mangana ka bamangi. Okay. Igalende tunashukuru sana Samuel Lieta na mwete ko confirm na wate abire urukumo shimiwa Boniface Achuka. Yes. Nguru kurase wodi yechun kinyero nguru kunga bogeche constituency ya Nyerere Masaba Kisii County. Asante sana. Ninkobori badai magaye kamera na kimwakaro mwanya urabanga gotabale jam sikizio mayete taonero yakinire traffic jam na beo eregaria. Nimbwate omosbati. Goronga Sheila Muramichira. Karibu sana Imegeta Senkendizi TV. Ndia mwana soko karibisha amaleta ngoro ku Sheila Muramichira ngoro se wode chuni wode. All right. Kinyoro ikoroku kisabakwa. No mwake kurore. Madegera torastie posteria bangemba reacted yake poste yana kia misi totoretera omwana w'eskuru kero kendo tagete ekuburai anyway o confirming no mwaki ekurare nabonere aregati yababwata nebe kiama kya UDA abakuburia ekero kyobo secretary general naki Achuka teganjake amonai obachori obocho kolekana chitariki kenda cyo mutenyu 12 Ninki bono kero kenda abwata ni ba UDA barachiko babakugania dituko eliolio bachori ngendo ndatebe litanga ni tubwate registration. Yes. Uikalitanga ni umuntu register ko member ya UDA. So buna to kwa na bono iga abantu bandete ko register bitabumbira sebinyuro. Yes. Na ende nchiri ndio ko register wangure yesim. Ingaite procedure nero ro kubata star 509 hash kurabuna bo ko mwerekeo nyala ko register owe member ya UDA. Wetera senjira manyo kero kende na kyo register ne kibando ko imuke passport ko senkendo kyo pere. Kibando kyo ko imuke. Yes. Na ende bitabumbira sebinyuro. Asibinye mbireka inde binchira birogocha. Getabu kia batingero kibanda gyokokurwa all information yao bago ichuli elinde kwabe member ya party. All right, mbia mono kigima onyo toranyara kwa bogo kwirikia ninkoburi na inde maiga yaye goseti manyeti kero kende ne ligetibu na omo member wikiama kia ODM osebia mabinde bya siasa boniga egetabu ikenyara kwa bigweta naki nkonyora kwa wingurusia membership ya na kurwa se kiama kelige korogo cha se kiama kia UDA. Mbia mono sana serisolilio. Yes. Ya vile uko register uko mata star 509. Yes. Nebate option ya membership, nebate option ya resign. Alright. Onye kwanza kunyora banta bange babekira se kiama gitali kiliare ero monyene. Ona nabo resign ayo kumata star 509 wajibu maswali litali ya ureke wande kebande namba kebande kyao kwa mekobori kwa membership status. Yes. Onye ko bekira se kiama ge utali member you can resign option nero yoko resign. After that umaikoira na back star 509 hash alafu umaiko join a party elipo tagite. All right, marago baya bona to sanga amo nabara ya bagenda to ko bakwenekia inga grassroots kia beire kingencho keki mangira nego cha sole Boniface Achuka use kuligiria somoro bili boko eli kena bwo kuboria ebirogo se kiama ke UDA bange nigo baligiretie osabanga beso kiri nigo bale abantu bale abake ase miaka kero kende obo bisimboro byo ngendo tete goteba ngendo geko gara nelito ndate ko ni kale chinga basaba katiga besoke. Yes. Ekero geke kero kuboria na monte tete kotanga abande bakwire nga maybe guso musara nororo musara turi kobo. Yes. Ngendo geko gara abasaya to wesoke twabuli birogo na singinji ya kumanyikana. Egeko gara oise kobera lirisa bwa sole to soka isi kuimuki mutugora abantu bakumanya ngonyo na Achuka kurwa asegete muntu ta uchi kumanya so linde gende gara basaya to gosoka busyo neringa echinga kitu na chechi egere kwa beire kwa chori kurwa ase grassroots ge kwa beire murayi ase party ya UDA
buna bono chikura ngoche turenga kinere ka nomination Yes. wara buna bono bakuna bono shire bakina bono ngwara buna bono county ya Kisii Yes. abantu baba nominated with just county Yes, na bantu. abangena abana bake Yes. so that's why when kali chabana bakuna shire akera asokirega ekerego ikachinga kichiringa chikura chiairire Yes. abanda abare nge official spe party baru nerete party nomination ekere chiguika ebago okonyora nga akonyora liba garaisi gene kyo gara basaba ke bago sokanga ekere kwa sokire kurwa kwa nerere party Yes. chigasi ngoche chire nabo konyora nga umuntu onyorire merimo gwetera asengencho anyorite platform yoko umura ya se party onyore merimo. Alright, mbie mono sana Sheila Muramichirani go aternete ase oburai bobo Secretary General tubugate National Secretary General Cleophas Mala la nero nyarete kwa gutena litkolia ntura ka gwesokia se ensemo area ya Eldoret ase e county ya Wasingishwa ase ka gutenena okoranga inkwana yae nokoena no bosera gucha se kiama ine obo Secretary General ase grassroots emiremo ya nere ye baba. Okay, our Secretary General is grassroots. No go keep records. Yes. Check ya mekea UDA. Go keep records. Okoneke oversight. Ikikagenda tase constituency kega nchengo tenera so constituency. Wotenera kya mekea UDA na ko keep records na ko keep minutes chida chance. Yes. Chida korekana ase meeting endo ya UDA. Pia mono kegema omanyete naratiga Boniface achuka ke ekiruga kubori. Wanda nga UDA ne kiama ekenene igobono otarata kuburi ekirugo kende gionse ase kiama kyukora ligireri ngayiri bagalireri nene kegima Boniface na se ensemo ya treasure. Ya treasure. Ekiganja. Yeah. All right. Yeah. Igotenete otagete kabisa otenere eniba yanyari bari masaba ase kiama ke UDA. Na bonda getego asengencho obugachi ndete korate bamwe obugachi no bokonsana Yes. ege kogera abanta obugachi gotabeti very strong umuntu kwaje kibesa tabeti omukon Yes. na bintu birasirirenjera so bono enda kora como yani mbwato musonga ntrenero obugachi obo litanga ni bwate experience Yes. oso kunyora maega ndo atwalete kombe ko matoke tournament. Yes. Actually gona raite gita kombe kyo wetera okugacha chibesa yakogera bikombe binge bigochaka bigosira njira singejo chibesa kitari ko bachindunga omuntu akanyara chibesa kwanyora kulikanira lakini abantu bagusiki si counting imane nemanyete naende nemanyete ngage kombe kya matoke nakiye kombe kitanga nikiya gitugie county kuri county chicha Yes. Kaera buya na ndurite chibesa cyane more than 10 million because chibesa tolo too much kuchiri fari to kugenda ngakili matoka arenge chinse cha maiko so nale ndikibesa buya naende nagiye baranga tebanga nimbwate obumanyi bukolenda kibesa Yes. nagiye baranga gite ntrenere party ya UDA ku grassroots erinde meremere na kolete miya naende nyereta se party Pia mono kegima Boniface achuka agotengora nyale ko baga gutenera enibasemia kanyale onye koro momenyi bwe constituency ya Nyaribari Masaba na boigo Kisii County kero kende ngonya kwanyara ko bago gutumana na Boniface ya se amogo sasa kabiriga kubatakana na okugacha eniba nabo gusanga kerengeri kero kende onye kore referee na besa tagutomeretie isaine sanga kerengeri kiago amana inte marago baya bono gwetera se namba yesimi yira se TV yago na gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital na gwetera asensemo area ya YouTube Ndizi TV News. Sheila mparabia baguchigwa kachikura Hono kitali kikianda chikurechi Yes. musine chekiama oyo waka ekura no muntu member wekabe member ya UDA ono tareki andejo nari abantu abade any member of UDA akwanda se polling station kayeke guchakere se grassroots of which ne polling station Yes. ono kwanda se polling station which wake kure wo any member ya UDA and we ko register matembara bara se UDA bara register Yes. so lazima ura register ono wake kura tareki anda December. All right, bemono sana tareki anda mutinyi komi na kabere Boniface tiketangira nego cha asori kegima. Yes. By the way, chinga kitokonyora abantu bakonganya kurwa se biama ne chinga kibune chichobochori. yeah Boniface wakole grassroots kia okirekia lakini chinga kichobochori chigo ikatoko ranga it is not being fair. Kwa romondo rutoko bako danga after all mbabwate preference candidate ba mochori kwanyora kwa pulire maiga. Mirobelinera rokero kende bune kiama mwabekire kwena kiabuna obochori kwanyara ko ba bwekene chinga kicho mero nere ya bekiro nere neise ne ya bere burunge abantu once bali buna my sister tabire
litang'ani wiku omonto abe member ya UDA amanye kwenda goaka ekura naende amanye kwenda gochora bono egento egetang'ani ngeringa abanto abakoboria ebirogo ase toraba mu babo Yes. litang'ani tobwate egento ekorokong'a okweregister kweregister oku gose ekutari kibero mutinyo gocha igo ndo bwensi otete kuchikuboria ekerogo litang'ani goikara register kogera amuntu tanda abereka aganye chitariki kianda achasoka teng'ana nje ngoborinde ekerogo Yes. engakinerure abantu bonsi biotete kuboria ebirogo okweregister kuna bono omuntu otete kuboria chikura chia polling station ali asaruete gakuru siringi 200 Yes. oyo kworua oyo kogenda ase ward akuri kuruki ward akuri 1000 noyo kogenda ase constituency akuri 2000 oyo kogenda kirugi county akuri 10000 so rena kinane goteba nga litang'ani ntubwate mirugiri enaende obwene gwikaborokane egekogera gwikatare mbiri amalitango sokale Yes. asa abandu bakuchikuboria ebirogo yeah Bia mono kegi masange karengari kiago mona intyo ngorigere litore gati ndoche chichumbe chingi chiachireka iga yakwene kiabuna na baro banyara ko bakobwatoka ebirengererio biabo emaragoba ya bono. Ladies Sheila twarorire abase batia bange nigo bakoganya baba appointed gose baba nominated mpabuga atiga sinene sana yokonya kumyoka makuri na kweneke buna banyare ko bagosaba chikura ningi gekogera ye gwetumire na kwenekia buna goikerira abantu kubasaba chikura chebo. Okay, egento kiagerete na chitengara most of the abangina bakoganya baba nominated. Yes. Bono I wanted to koba a role model inde kerolia sa abantu like abangina na bakonyara kubori chikura nande baire igo amintagete koba a role model ocha abangina bonsi abana chinyaruka igente ke chikura it's diverse ni chakiro monto Yes. abagotenena obori nandoire. Gintigareta sorry, this is the first time krokende kwebekire ase omorengo siasa gose kwa pemire ntunde tali ntangana. Okay, ase siasa ikine nere ntunde yani intangani. Yes. Lakini bono ase chiskuru lende in terms of kora nara nyorre political abantu bara supported na veru mora ikur primary cha high school ono na bona I believed abigentekera bonko nyara. All right, memono sana ningoboli badai whether you are prepared for disappointment or whether chuka ase siasa okoba prepared anything can come out timanye tigo se ensemo yago kerokende mbarabi oroche your target gekogera ekero okora ebigori mbirororo nande gento twarorire kirokende kero muchando imeya orogongorwa gusio konyoranga abange onye koro musayingure ekegori gekeiga abago support kwanyoranga nabantu bekegori kiago onye mugaka nere bwesokiri korwa se ensemeyo onyoranga abanga ntago target nabagaka nakiayo gotema go balance ebigori byonse kwenekenga kirokende banyare ko bagokungo mukono actually nje na wanda itagoteba mbona my sister ate bire mbona chakire nje bono na interact n'abantu abange onye n'abana bake bagukina nayo bali bamanyete kuri ase binyuro mwana bibisinini gonde friendly n'abantu onye ne bake golikia basaye pardon ko feeding ngo bandoro yes aya bogo cheke golikia banda banene pardon na barai all right yolenda wanda itagoteba interaction te bono chikure tejo chintangana yes na arabire ase burai no ene mukero mushimo motoka kubuli chikura nije narenge coordinator yae yes kisi county garo bulimi buli yae paka no yekirite ngakiri tu aje tokwa mushimo machogo koboko no tu alenga munere so igona atrende ira abantu reaching is chance yeah all right mimono kegima emarago ya bono sanga ekerengere kiago amona intwe elik yarokonga Eric Osoro kuruchinsemo chemasimba akoboringa baburi yango chinga kibakuburi chikura mbabwate obwamo ntugari ko rukunga chi coalition maetekera chikure chine ne bale kubulio konyoranga umulengo nororo bwi governor omokonyoye kwanyoro mo women rep naroro inwe kerokende na bwate naroro kubulie ekero kyobo chairman labda se constituency pone treasurer naroro mo bwate ubo coalition buno bwo kwene kinga mwanyara ko mo kora chikampeni asobwamo ndo de goteba yes egende ko gara ase party ya UDA umwete buno bone kirungu bone kyo treasurer yes abiko nyarekana umuntu kubolia obo chairman gakuru abantu bakuru chairman na rukuru mukiyamo kama na rukuru ward yakuru kugesusu yes abantu abonsi inchekiro kyaniko utirasa ninde tebanga kire chikuru yole na wonde tekotanga omurengo
ase kichukulechi ase ngikire ne chukula chia kero mundu ako rwane line yae Yes. kwechi chikabwa timu coalition kero mundu gawa kero chukura munakorete unamanyikanete ende ngaki akolire emirimo yae. All right, Kefa Osoro kurwa chise mocha Nairobi agotabanga ladies are good asa mangana a treasure. Baba. Mbia moko gacheni hivo. Kwane rangengane. In fact, I can take you. When I was karana lengo boli kiroke ke na wanta tingi ende so ye kirogo kyo treasure. Yes. Ya karanga kiro kyo bangina I believe in kirogo kara best. Lakini ina shite ko baina kina nonye kirogo kyo secretary. Right. Nonye nyaroka na mwana muiste kana mwana nyaroka na bako kara something yenye mumbura. Mwana mumura gosimo mwana umugaka akore. All right. Bienvenido sana chup. Mayete ende ko momento yoboria. Yes. Omanyete ebiro bya politics. Yes. Omusubati gotenera kibesa ire delicate sana. Bono because siasa bono ligereri buna bono patite ya UDA. Yes. Bono igo mundu le treasurer no muchumbo bugitutu. Yes. Gorubunga muske chabet. Nero le treasurer ya UDA. That's why bakungurire bari barangana ki because kero kibo treasurer gitagito mundu mugaka. Yes. Uyoranya rero tonganya no gotonganya. Because imadawa musubati na bokonyora maybe gose buna bono most ndio kanywa zine jaba bakorere kigazi kikambe cyari ngabandi batake to kosero no kwa kanu kibeza ono musubati tagoje kanyara ko ngona ngero yana aka kiro ikintu to kwenyara because no nenjera yoko andro kibeza nabo konyara ko banga abantu borongo because umumina aki Bienvenido Kegima arega kurukurispa tari getiritaria ya gotanga really encourage ta asingencho ya abantu beke golie kwesokia elio koboria ekerogo kyoborai. How do you say about it? Aumbia ke na kinate baguruli tanga ni ki abantu abaketiga besoki because oise ko bera kase inalia mundu tagocha mugura bono goseno mwana siasa tagocha gochache ko kuri kurumino bono njiri tu achino ne platform mu atwali tanga ni mwana singa njwa mwatu anjira twacha bono lero abantu bamanyire ngana kino na abantu banyali bali bamanyire nga Boniface achuka no hare kiroki butresa bamanyire nga mwana mitosheira no hare kiroki kibo secretary so rende tuisoko onye ditwakire tadirisa utokire tobe ndota kuna twachire iga no mundu ngoro cha utarana ngura pare gochiko manya emarago baya bono sheila manyete gose ayo manyano mayetera bo imeyago mbuye manyete kana obate that potential twakendo mwanchiwa umurigereria naro mubwatani bw'ikiama ke UD nero gotebanga utegete gupima omusibati uri ngashira kweli ninki are into tutamanyetie keragerege tosigete tunyara ko batoko machara buna secretary general ikiama ke UD orogongo rwanyari bale masaba. Okay, just in there, no tombate experience in terms of secretary. Now at the secretary, one in fact go work in a company Yobster. Now go keep a record in the secretary company Robin and Robbins. Go keep the record at the same time. Embake kanisa. Mbambe geto secretary as Kiombekia Basai. All right. So I believe in myself and I put the skills in so method. Yes. But the skills which in apply. Biamono Kegima Boniface achoka na ikire ase ore na integete gukoboria Kegima ine. Yeah. Inki kere so unique about asole. Twarorira baraye bande bagocha bate I'm good at this na bongo gacha enibo ye kiama lakini ye ikariri implementation kwanyoranga achuka tayo. Yes, na ndo yabanga ne scam achuko chaka koliki kwanga iko ira chibesa kikiama. Actually na ire neliswa lilio morali na ina morali bekabya sana. Nateba this is not my tabandu mbali umuntu utanya ko handle but we go experience. Yes. One my sister that biro ra biriga kwa records. So nainche nimbuate experience kyoko lendeni ibo. Ali esenguru asekenyoro nimbuate chi welfare. Yes. Echinde igo nigondo mugachi. Warati na biro mugachi we no moita mangana anyako ro catholic no understand na bete treasure ye parish ku ichuni parish ngima for 3 years yo na kordura yo ne bwate record na gotebia na biro murai we team matoke tournament na bete treasure na reni yo paka ya kaliki paka tukakora bia na ne school jeito na bete treasure ye na bete treasure ye school so igo obo treasure obo tali bono litangani na twali experience na bonde te banga kwanza bona se party uturesa bona bona mboka hiyo because most of the time chiwa singe chigo cha se party no ni chiabantu bako register tali turesa bako bako chituma direct ku headquarters
mo chibesa nyingora chiko handle chi party ne maybe kera tuwate functions na lira tumuri chibesa ngaki chibesa icho abantu baebe lakini bono ibuna nako tebiri tangani ase urayo tokoligia ubiro bie party wiwo etutagete na intwe twesoki no nyine kera malala ari ruguru namwe tinga kurunyari bari nimbwate musiko kubona pesa chuka alright bia mono kegima tukwanira ngo igoro ya loyalty kiase kiama kagira bange mbaro besokirie baroje no opportunity ya bara kumanyikana kiro sikoliga chire record cyabo before banta bambara babagusira ikiama ke UDA asensamende yonse talking about UDA kiameke ngire asomusike William Ruto na welcome it on the wings. Yes. Cross kiama kenda against join UDA. Kaya to take UDA and in another level. Never tell the future. Lakini on the wings cross kiama kenda against you are welcomed also as kiameke. Yes. Give what limits. Yeah. You on the wings na bawaswa. And we have the old ntobate bantu bali bakoroba UDA. Yes. Wanu baro basigetu basoke babuli biroge. Because mba understand it UDA na kurukare na mba lingana kiameke ya UDA. Baro babuli na baro basoke babuli biroge. All right, mbia mono kegima Boniface na bokero kendera abako kegima ko niyo monyene ase obokori bikiama ke UDA kwese kwenda se ground for example ekana kiama bona iga getenerete nse ge kugamba akaro kende mbali yete chira aochyo kuikirania gocha somo Kenya gati yabo kwendeke buna obugimo bonyere ko bokoroba. How do you find it kwenda ali ground yote chigo ko bulinde kero kyobo treasurer wa UDA kero kende have you faced some opposition mutago tenga UDA ngia bakeke ya tutabetenga kutogurerekere bange bango yatirire na kiamangana moko diri na area se ground na mainaro wate biri ground y'abantu abangi batari understand it na beko bigas lakini ndete ko gotebia unabona umusubati yawe murito anyora umwana yegera monyora takumonyora ribu na monyora agenda cyake ko linda agereryoka barari wika chiste cinjira ko enda kiranyora umwana chiste cinjira ko genda paka ikirasa umwana ko umuntu munene acyaka korebi ibintu ndabengana no mutekero gusimeka to gusimeka umuterero alafu mambi mukina ndene gesiri otabenganda ko cyane nke na ndeji wate cingo so goikobe ko mute oyo o take time also none party ya serikali ya Kenya Kwanza yo musike William Samuel Ruto abantu bayo premier abangi lakini ntoko manyengi yabwa ngiarengera oyo no mwaka mutangani yakurire imyaka itikate na gushibushi so nto basako yita mono tikatoye time elinde nyara ko wekirani chira chiabo ndiye bono kegima kerengere kiago terase enamba yesimierega goto yaka igokolika SMS na boigo oyebwati terase WhatsApp na bokonyara ko bogosanga kerengere kiago muna itu mitandao no tore live ndizi TV News Digital wetera Facebook na boigo YouTube ndizi TV Sheila libori libaro no ontigarete kagota banga obosibu akinire kirokende ngiama kiko gucha gotoneria togochore igo mutageta kumwenda muchikweriera gari no chibesa into abanyanega ge ground moto jare tikende kyan have you faced a position of you how do you handle it again to what ya bantu handle what about you trust the process asige songo na what trust the process again to enko te ya bantu Ruto as a history again to might we have the wisest president in history. Yes. We trust the process. Musuko bintu wochimambi mambiende. I'm very sure bintu mbiche vive bia. Ya here anto mate anto bata madeni aisko. So as time goes by, kiregen to go to clear kiregen to everything will be normal. All right. Be the process. Ibona sana tukandeketa kwena na sole chinsa chikumnyoka kegima. Opurai bwa bantu bekegorigeke. Mburanyara ko bukwaminika mono na ko ba impressed especially asoro ngorwa gusi. Mpara oroba ke bajara ko bakweli bagerio bagambe kurinde mpara measure up an expectation in society. Abangi bono batwariro gwo banga onya nabasaye to kwebirogo abatari turiya bagaka bagotuga igakero kende nabo barire myaka kidogo. Yes. Igende kyonkia ngerororo na mono aliro gora singuru seito nindo cy'abantu bakorera sana. Lakini ndete goteba emichandiko cyaba abantu abangi ekera bakuri gikikura. Igo bakumiki abakuri kire kinyinke. Ani akuimachiri ngekera gocha koba okerugo igago cyo gukora ibintu bikone bono njige nduraje goteba igendo yakora abantu abangi batari gukibayikerania ndiriye kero umuntu akoburi kikura kwanyoro umuntu abandi bamutsugumete tatebi nkiyo cyo gotokorera kwanyoro ndo promise ru ninjengo yatendo limeji para ninjengo yagendo gete bono likwanyoro ligo kigasinchiro wowe ikariri kwacho lirwe kirogo kigasiri gwatebe twanyana kikora tiki
tichia unabona ikondi yote ya kisi aba msie bachakire kurera omonyete abantu ba suppose te aba msie abangi igo ba ete kiro mundu agiri tuira agatebwaye epara na ngo chakoreme ayini jingo igasigete kogenda ono bona mugaba na igita agateba chipara iga onyenyeri bari masaba e contract na yamoyoka kore moro right ono for example omamisi na bakonyora na promise te abantu getengana ki ayini jingo epara uchulime ayini jingo egento get okole ono koma akonyora ebintu biri ali ete ribaga gocha open iriate y'abantu nga ebintu biri na ari goteba mbyangire gwikera kwanyora umuntu cyakire kwibacha umuntu cyakire gukora ngendo ndatebegene ki ekero kuri y'uburayi tiga kugenda saba na inchi otebe ebintu pake ebintu tamati gose no chonyare neki kikwera abasaba bangi bagotete koleta gotolete rubusuku bakuli chi promise chi nyingi echinde batamati gose njikirana yeah limona sana Paul Moragwa kuruchinse mo chianya masibi agotamu mo chando omonene no bokurumi nabo igo ogosero. By the way tigango borishira chi hadin chi ranjire chi mokurira abantu muraje wikerania for example eneli bulitangire lya kabere krokende umaterera mpako boture tukobuli boture te chuka you can bear witnessing rero muntu akubulinga umaete rasima okoreki otosere kidogo ase your position ikerogeke ngosero ule anyway na ngokubulia na krokende amangana buna nara rase ground ase ground one right now abantu banale ogosera yes nugo chikote na ngoboli ndi chikura se kyame yase ikrogeke ogosera lakini bono igentongo chengana te yabantu dinomi kera ose grassroots yes ono kurunga engineer hasala 001 ono ase kyama osera kroku koba impossible kagari chini chikura chikyama mutege to muntu abarai ono nini mukuri umuntu muko select umuntu abarai ande chira chokangolira abantu bali abantu banka kagari twoshagara kurunga especially abana chinyaruka asaba sae ako empower abana mete chinyaruka kunyora ri mwana ko school igenta ko akokaraga sia mugolire agote gwakoreki anyom so I want to empower abana chinyaruka banyare go soka they can do politics nere diverse ni anchira se gender leonsi asi miake leonsi at the same time abasai ni at least ni time asingonyara elindo nyara ko bowekeria amaganio ya basai. By the way abasai bange niko bakorekana tabone bakubolinga ekiamakiria kia basai ngere kike gera toire at least gituikirie chira chaito kero kende ekero amangana buna yagendrete nimbabuli badai bono yaikire chingaki umuntu obachori obokoba igontegete ngobolia chuka procedure nere yeye igego chuka bona yobachori bolio bona netu achieta ali gwachora omo governor omokwere omaito abo chi position yange sound nayo actually this one kwa mbone ligiya na bontegete ko libeka wiya ageko era abantu abange babolira muswali sana nanyo tuna ningali kasenguruka abantu bakombolinga achuka tugete ngolo chikura lakini turata tebi na bekira abantu amonde docho kwanera bona nte tuko bekegende kebia na ndonga time yake kerese chikure cha UDA number 1 ego chigo chagwakwa at the boarding station there kirege tuo ke buna bona ndu example bogacha sengurwa abantu tuko chakachora abantu 20 ngobutole tu polling station chirichire identified ne kyombe kyo bachone chimbe ba ABC no ego chire ya chiriche ABC na chigo chotumika yes so kirege tuo buna bona ntate kuro good example asenguru ichuni ward ego tuwate bituo 23 kire polling station iko chora abantu 20 abantu aba 2020 na wacha wakiru chikura na abana inchi bonse parali all right igonga chikura iko chikara polling station ondo uyo tegeta wacha wege tuo o vice chairman wa secretary wa national secretary paka no ene kiombe bakiri bagandiro li muntu tegete kirokia kia kobomu religious leader ngero bake member you see abantu aba 20 bagochorwa nabo abantu bacho kwanda polling station babona lingwa kere chikura bogache polling station abantu bana babogeche asengurwa ngo tugoche kuboka mabito ndege tuo twakira abantu 20 asa abantu aba 20 aba 20 bagocho na inche litera no riche ko bamang warali ekere malita yacho lirutomanye kwanda to god level abantu aba bacho 20 bagocho ko 423 times 20 460 abantu 460 bahumbira na at god level
naende bachora abantu 20 kwarari abantu aba igobono chikuru igotoro chinga Ngonya gusikatira, yes. icho lyo agete kuraria onya tachi tiko bamangite 20 tago chigwaka kura chia ward level aba 460 no bakwanda bakechikura bachore abantu 20 bakuchipresent ward arabo aba 20 bamanye ko represent ichuni ubona bono tukuru ichuni ward ichuni abantu 20 Yes. among the 20 abakuru ichuni na into malite tato kinakarteki Naro. bono bagende constituency itenye bali masaba tu watu chigodisa sana chigodi jisano kere ward ekoleta abantu 2020 iko bondo chiko abantemi bono ekero gike birugo bitoko bya constituency abantu bacho kutwakere chikuru n'abantu abo miyamo bono bacho chikuru delegates Alright. iko chikuru enjirende chikuru chitoko bolia iko chikali chia delegates Alright. nabo mundara tebenga nga kiotara cha kutokwana na masimba nga kiotara cha sikete bono after abantu bacho 2020 bona nonko nga kurigi chikura abantu bali bacho tukunya masibi 20 mbarabi abona bunkuliya ni toka nga noko saro kongole nda batwende na mungu ndani ke Banya kombe gecha, yes. Yes. Linde bacho kongetia yeah. Alright. Kwaye bekire byake gimana babange bagukumenga nchena achorete achuka korwase ichuni na kinande yanyarikanete obochori bwachi basukire gochigoro garia kero kende ase position eroro yobo women rep ase obotane bwa UDA. Yes. Our women rep borrow from the polling station, Yes. Koche ward, Koche constituency, Kamai Koche county. Ni option you women rep nero. Okay. Biemono ke gima chinsa kabisa chia tonyurire e producer na kontenga misi gobate ise daika eyemo gukora na bagani abara ase studio nchakire na ndenkurire nsemo yago Sheila murakiro kende ngana yago mwelio gochia ase omwa kichikura no mubwatani bekiama ke UDA especially kurase constituency yanyali bali masaba oyorocenga bono chikura china njitaraika ingikonya gochira nyagochora abara ibekiama Egen tonda tion do basi ole member ya UDA. Egen tegetanga ni kara confirm no registered member. Ande kara wa confirm ri mete ase kiombe kende gyons be ko toro murai. Yes. No ene byombe ye go ikamutwaro murai mu treasurer mu chairman. On nice boka choro mundora barai. Nari any favor era cross the government igoro era nyari wikera sabanta gebe grassroots. Okay. Oni go siboka lit kuria tare kianda chimo chora barai ayenye kuigwete go moyo onye gwite ubolikero kende gyons na wotenena ondo bolikero kende gyons ka UDA. Mbia mono sana Sheila Morami chirangati yabarai gosaba botani bekiama ke UDA abakubolia liba gali borai kurwase constituency ya nyari bali masaba gwetera se SMO area ya secretary general Boniface Achuka. Yeah. Umurai kwanango kero kende ngana yago yo mwali gochia se omwaki ekura anene kurase constituency yenyali bali masaba. Najira mote tekote yabanga litangani tiga bantu 20 tonyala kwa toko wa members wa UDA. Na inde kerengo saba kaya toko chako korogo which polling station. Yes. Kamura anje tiga kero yomo agenda akikura. Tocho arabantu barabarunge. So linde kere twa chori tumanye ko genda chipro stage twateba. Ine mote teko sabanga abantu bitu banyali bali masaba. Tuachira rero tuachire ko heresera manganaye. Na ndi metinga into banda batanga tuachire ko ru osebi guru ngakire chigo cha wako. Yes. Dinde njira mungu sabanga ekerenga kibira ikiga moto inyure na intwe moto yalibaga elinde moroche mono tugukina na tu mambine na mokonya ni twabira barai niki kinalo chiko saba Biamono kegima saino na had given you a very short notice lakini ende biamona sincho yogo ikirana will create more time tora kwanira igoro ye procedure na kero kende bali batanya rali bali gusanga amona intwe amabuli ibaranya ko bagotwara tunyara ko batoko ya iraneria asenchira yobo ikira no mwancho muri na gwikira go no to gwikira omwelio bwa amangana aya twale ko batoko kwanira igoro ya siasa na kwenekia buna kero kende twanyara ko batugusirana abo igonyara ko bagotwara obumanyi timanye tose achuka no batengana yo mwali kigima ngana mbata yo mwelio mwete uno twacha TV abantu mbali baturigerere abande bandatu wakajisim na inde na bonde tekoteba nga nimbwate family mungi none na abana bono igambara raro mwete mbaligirede so wikana na najikansa bali bageri bakwani cyakiro mungi nona ko kuliria ni mungi nachuka na abana bane bonse nyasaya na dose nende twanyora mwana moke igo soda yo mwana kikanda ko Merian Mura all right bonse na bakwani timu yito bali to kugatera
na mwensi Yes. wari tukuli buli birugo na barabu mwensi na bakwaniri kono naro kurukunga mukaya kuri nyama sibyo kuri wa chairman Yes. na ba agote bangachuka what is story pako mweli so na bonsi musani yoro kubichoni mbuya na era na mukwaniri musike Anthony Kirage Yes, Gesusu. Isugod Right. Era nguli yale kirugo na moira maiga chini mbuya na era musani yone nguli yale bonsi bali bakuli birugo na bakwaniri no mweli ndu wata director ya resource mobilization Yes. musike Charles Chemoto actually mimi wono ne ngwa bolingi kera nanyu Yes. to wate meeting ne aliko to banga mangana bera tatu Okay. so wikamu inywe na ende tukonye kumusabanya saa nere ndo maitenga mambine na botoka nyoro bino na PS pia mwana Kigima asante sana Honorable Boniface Achuka baba atimanyeti Boniface yako hawa na matema ona inche special time yin tuko kwani Yes. mamu mtu nere politician in Yes. fact nero amentre mbaka na ikirega ya Okay. tuko kwani chaba muraba minto mbaroro na barongo bakwani na matembi ya mono na bantu bonsi Sofia Uyeri Yes. erongo balero chairman erongo matei come on and Toromo yoyo alafu I went to wish candidates Yes. from 4 class 8 Yes. once we go kora ke examinations we wish all the best success make it Pia mwana sana Boniface paganini aya mayaside second ya mwiga abana baitu Yes. Actually na ndeti kangata yumorali igondo muchemo n'uskuri yekimuga All right. so konye na yuri abana baitu bakora matemos pina abagana iria maya na bali ase skuru ya yekimuga bogeche ya nyoka abana bali baitu mwezi twabata keira maya na ndetu arasti success card ndetu atomachi skuru na enda liestra nyale ko basira ndoge ndre ko basira esawa sinimbiye mu Pia mwana Kigima abigari nyanchama nero nyara kuboka kwene kiabuna chibi chamanelio gichago chira senchire uboi kirano twasanga amonere sheile mora michira na boigo Honorable Boniface Achuka bakuboria oborai bwe obotenirwe kiama ke UDA kurase constituency ya Nyaribali Masaba wetera a sensemerio bo treasurer na boigo bo secretary general litera negoro kwa Josephat Messi na kuganirie oborigirerio buye bwe meroberio imegeta seni kiandizi TV ngomera na tole amona echinsa isato asogosanga amaya ngagene tokobagwa teka kurwase emesa yaito yamaya Easy TV Ubwansu Bwomogusi Kimtuna chirbono mambiyo igamaene mobisa